Padi, tayo na. Dagdag pa dito niyo. O, turunga pa niyo. Dagdag pa, o. Ano? Pards, dagdag pa niyo. Dagdag, o. O, o. Gado. Salamat. Okay. Yun, good morning mga padi, good morning mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita niyan, mga padi, mga madi. Upod naman ako niyo, mga padi, kay riparuhon ta naman an mga nakatao nato na bubo trap. Badi lamang makabakal naman kita bugas. Siyempre, makasuda. Shout out, padi. Nan, shout out sa mga padihon ta. O. Shout out, shout out sa mga padihon ta. Nan, siyempre, an mga padihon ta, kaipuhan man san ihawon an mga sulay bagyo. Naghuhurulat man. O, yadi mga padihon ta. Padi, shout out, padi. Yan. Bababa na naman kita di, mga padi. Bababa na naman kita di sa kabatuhan. Yan na, mga padi. Ini na inagihan ta didi. Dati, pagbaba nato dito, hali sa balay, pagbaba nato, dagat na. Niyan, tinampo na, boulevard na, you know. O. Halabaon na ini. Kaya bago kita makaabot sa dagat, mababa muna kita didi sa mga bato. Yan. Ya. Ay, sakayan ta. Yan, siyempre, paimod ko naman sa iyo, may kudal didi. Kinudalan san mga padihon ta, mga manguragon ta na mga padihon ta. So, mga padi, mga madi, abang-abang na lang ha. Pag yadto na kita sa lawod, sa lawod na lang kita magirimudan. Yun, tinamaan na, mga padi. Pasiguro kita, mga pangsapin sa kamot. An, matiano daw ini mga bubo ta, mga padi. Na daw kung diri grabe an lumot naman. Masuryawon, mga padi, an dangop. Masuryawon an pagtanaw san mga bulod. Mga harlangkaw na lubi, mga harlangkaw na kahoy. Kay mao lang talaga an palatandaan ta sini, kay wara man ini mga buya, mga padi. An palatandaan ta dangop, mga bulod, mga kahoy, mga lubi. An kawit ta, mga padi, 5 kilos ini na tingga. Ini, mga padi, na imbabata ko pumiro. Kuan na ini, nakakuan na ini sa ingod, o. Dukuton na kay grabe na lapdok, awaton na ini na lubid, o. Kulay orange sugang ini, di na imod an kulay na, o. May alatan, mga padi. Makaihaw man kita. Pumiro ta na batak, mga padi. Ihawon tulos an sulod. Alatan. Yan. Alatan ini, mga padi. Alatan an ngaran sini sa Bulan, Sorsogon. Masiramon ini ihawon, mga padi. Yan, yadi pa, mga padi, ho, turos. Masiramon man ini, mga padi. Masiramon ini ihawon, masiramon man ini makatunok, nakapantumi naman an tunok sini. Turos. Yan, siyempre, mao niyan mas masiram an inaabangan san mga padihon ta na sulay bagyo, maski nano na luto, adobo, prito, pakulaw, maski nano na luto sini, mga padi, na sulay bagyo. Basta kay pwerte ini, mga padi, kasiram. O. Mga padi, abang-abang naman kamo ha, sa gilid. Yadi an sulay bagyo niyo na order. May pakol, mga padi. Yun, mga padi, pakol. Masiramon man ini ihawon, mga padi. O, kasag, saro. Duwa. Tulo na kasag pa, naghalo, mga padi. Mga pangbangot sa langka. May kasag pa. Adi, mga padi, o. Grabe na naman an bunay sini, mga padi, o, na pagkakasag, o. O, itapok ta ini para magdaghanon pa, para pag naghimsa an bunay sini na kasag, mga padi, grabe pa ini pagkakasag, kaya itapok ta ini. O, yadi an kuwaon ta kay diri burod. Yadi pa, alatan, pakol, kasag. Kasag. Pakol. Alatan. Alatan, saday pa, buhian ta muna para magdako. Yun. Tapos na kita magsiraw, mga padi, mga madi. Nasiraw ta, nasa 20 piraso na bubo trap. So, an dakop ta, makabugas man kita, nan makahatag man kita sa mga padihon ta sin ihawon. Yan. Yadi an dakop ta, mga padi, may kasag, halo-halo, you know. Tapos yadi ho, mga yadi man mga ihahatag ta sa mga padihon ta. Sa bata na po, mga sulay bagyo, mga masiramon ini, mga padi. Adobo. Padi, dagdag pa dito niyo. Oh, turunga pa niyo. Dagdag pa, oh. Ano? Oh, Bert, dagdag pa niyo. Dagdag, oh. Oh, oh. Gado. Salamat. Okay.